se trasladara con su familia a Portugal. Y yo en Madrid, pasando toda clase de privaciones. Llegan los primeros fríos, llegan los primeros bombardeos y llegan trágicas noticias. En Granada ha sido muerto, fusilado. Federico García Lorca. Se le vio caminando entre fusiles por una calle larga. Salir al campo frío aún con estrellas de la madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba. El pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron, ni Dios te salva. Muerto cayó Federico. Sangre en la frente y plomo en las entrañas. Que fue en Granada el crimen. Sabed, pobre Granada, en su Granada. Se le vio caminar solo con ella, sin miedo a su guadaña. Y el sol en torre y torre, los martillos en yunque, yunque, yunque de las fraguas. Hablaba Federico requebrando a la muerte, ella escuchaba. Porque ayer en mi verso, compañera, sonaba el golpe de tus secas palmas. Y diste el hielo a mi cantar y el filo a mi tragedia de tu hoz de plata. Te cantaré la carne que no tienes, los ojos que te faltan, tus cabellos que el viento sacudía, los rojos labios donde te besaban. Hoy como ayer, gitana, muerte mía, qué bien contigo a solas por estos aires de Granada, mi Granada. Se le vio caminar labrada, amigos de piedra y sueño, en el Alhambra un túmulo al poeta sobre una fuente donde llore el agua y eternamente diga: el crimen fue en Granada, en su Granada. He venido a despedirme porque me voy a Valencia. Ante el temor de que Madrid sea tomado por los nacionales, me mandan a Valencia, evacuado. La guerra dio al amor el tajo fuerte. Escribo a la mujer que inspira mi última pasión y que precisamente la guerra, hace que ella nunca pueda recibir. La guerra es mala y bárbara. La guerra, odiada por las madres, las almas entigrece. Hijos contra hijos, hermanos contra hermanos, bebiéndose la sangre mutuamente. Eso es la guerra. Eso es la guerra. Para eso sirve la guerra. La guerra. Me despedí de ustedes cuando me mandaron a Valencia a causa de la guerra. Ahora me despido otra vez. Ahora me voy a Barcelona. Ahora nos evacuan a Barcelona. La guerra nos devuelve las
podres y las pestes del ultramar cristiano. Ya está perdida la guerra. Ya está perdida la guerra. La guerra está perdida. La guerra está perdida. ¡La guerra está perdida! De nuevo me despido de ustedes. Ahora iniciamos el éxodo hacia la frontera francesa. Yo siento mucho frío. Esta lluvia que cae despiadada sobre la caravana de miles de huidos. Me corre un sudor frío por todo el cuerpo. Tengo una gran angustia en el pecho. Ay, cómo me duele esta España. Esta querida España, partida en dos mitades. ¿Cómo me duele esta España? La guerra está perdida. La guerra está perdida. La guerra pone un soplo de hielo en los hogares y el hambre en los caminos y el llanto en las mujeres. La guerra está perdida. La guerra está perdida. La guerra está perdida. Yo tengo la certeza de que el extranjero sería la muerte para mí. Esta tumba del cementerio del pueblecito francés de Colliú yace Ana Ruiz, viuda de Machado, mi madre. Murió 3 días después que yo. Qué hondo significado maternal tiene este extraño y lúcido gesto, tan protector, tan tuyo. Gracias, madre. Gracias, madre. Madre mía. Mi madre, gracias. Adiós, madre. Adiós, España. Unos días después, mi hermano Pepe, recogiendo mis cosas, encontró en un bolsillo de mi gabán un papel arrugado. Era mi último verso. Estos días azules y este sol de mi infancia. Era un niño que soñaba un caballo de cartón. Abrió los ojos el niño y el caballito no vio. Con un caballito blanco el niño volvió a soñar y por la crin lo cogía.
Ahora no. Tenía el puño cerrado. El caballito voló. Quedóse el niño muy serio pensando que no es verdad un caballito soñado. Y ya no volvió a soñar. Pero el niño se hizo mozo y el mozo tuvo un amor. Y a su amada le decía: ¿tú eres de verdad o no? Cuando el mozo se hizo viejo pensaba: todo es soñar. El caballito soñado y el caballo de verdad. Y cuando vino la muerte, el viejo a su corazón preguntaba: ¿tú eres sueño? ¿Quién sabe si despertó? Torpón, distraído, solitario, melancólico. Poco sé de él. Es como si se hubiera dormido una fuente. Si eso es una fuente dormida. Se lo veía concentrado en sus pensamientos. Parecía como si siempre estuviera a punto de emprender un largo viaje. Un largo viaje sin llegada y sin retorno. Como si en medio de aquella desvaída soledad que lo agobiaba fuera a manifestarse algún nimbo misterioso y enigmático. Y ante su recatado ser, ante su melancólica existencia terrenal, fatalmente tuviera que descender un secreto y a un recóndito telón.